Hpan Madu Karai Kasang lam woi ya hte, dai ni kalang mi bai, nu wa hpung masha ni hte rau, Karai Kasang a mungga hta hkrum shaga kanawn mazum lu ai chyeju a majaw, Karai Kasang Wa hpe nachying wa chyeju dum shakawn nngai. Dai ni, anhte jawm na la na Karai Kasang a mungga hpe shawng hti na nngai. Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 1 kaw nna 5. Shing rai kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, anhte a Madu Yehowa, shut mat sai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte Karai Kasang hte mahku mara rai nga ga ai. Yesu a gawp e mung ya lu la sagaw ai chyeju hta e, anhte kamsham ai hte shang lu saga ai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada nga let, kabu gumrawng nga ga ai. Dai hta n-ga, tsinyam tsindam hta e mung anhte kabu gumrawng nga ga ai. Tsinyam tsindam mahtang gaw shakut sharang ai, shakut sharang ai gaw myit marai ai, myit marai ai gaw myit mada ai shabyin nga ai hpe anhte chye ga ai. Dai myit mada ai chyawm gaw kaya kahpa jahkrum mi ai n rai. Kaning rai nme law, anhte hpe jaw da ai Chyoi pra ai Wenyi e Karai Kasang a tsawra ai myit anhte a kraw lawang hta e ru bang ya ma ni ai. Matut nna langai mi gaw, Timohti kaw shagun dat ai laika lahkawng, daw kaba 4, daw kaji 8. Ya kaw nna dinghpring ai tara agyi ngu ai, dai Madu gaw, dai nhtoi hta e ngai hpe ap ya na, dinghpring ai hte seng ai ja janmau gaw nye a matu mazing da nu ai. Ngai hpe sha n rai, shi a dan pru ai lam hpe sharawng awng ai ni nlang hte hpe mung ap ya na ra ai. Ndai chyum mungga lahkawng hta lakap nna, myit mada ai pandung de ngu ai ga baw dat nna, dai ni na mungga hpe karan kachyan mayu nngai. Kasa Pawlu Roma ni hpe shagun dat ai laika ka nga shaloi, Roma mare hpung masha ni, Hkristan ni gaw Roma hkaw seng mungkan na hpyen hpung ni zingri zingrat ai grai laja lana hkrum hkra nga ai ten re. Lam mi hku tsun ga nga yang gaw, nkau mi dai zawn grai zingri zingrat laja lana hkrum ai majaw, Roma hpyen la ni shanhte hpe shadut ai hte maren, tinang a kamsham, makam masham hpe tawn kau nna asak lawt na matu shakut mat ma ai. Nkau mi gaw, hpa mi rai timung, Hkristan makam masham hta, Yesu Hkristu hta manoi manat ai makam masham hpe n nyet kau ai sha, asak sum hkam nna, dai makam a share shagan ma tura hku nna, shanhte shakut shaja ai lam hpe mu ai. Ning re ai aten hta kasa Pawlu gaw, ndai grau htum ai, hpung shingkang hte seng ai, anhte a myit mada shara hta matut manoi, dakring dalang rai nga na matu, ndai Roma ni kaw shagun dat ai laika hta shi n-gun jaw da ai hpe mu lu ai. Mabyin masa hku nga jang, Niru hkawhkam, AD 54 kaw na 68 du hkra Roma hkaw seng up hkang nga ai ten hta, shi a mying gumhkawng ai hpe grau shadan shadawng mayu nna, Roma mare hpe wan nat kau dat ai. Mare masha ni gaw, Roma hkawhkam hkaw kaw na mare ting wan hkru mat nna, sum hkrum mat ai shaloi gaw, ndai wan ndai kadai nat ai i, ngu nna, tara hkam hpe tam wa. Shaloi gaw, ndai hkawhkam wa gaw, loi hkring gaw, shi hpang de kayin wa na ra ai, shi hpang de madi wa na ra ai, ngu ai hku nna, shi myit ai majaw, ndai wan ndai nat dai gaw, dai ni anhte mare kaba kaw, anhte a makam masham hte nhtan shai ai ni, Hkristan ngu ai ni, ndai ni re ai, ngu nna Hkristan ni hpe mara shagun dat ai. Dai hku shagun dat ai kaw nna gaw, Roma mungkan ting, Roma hpyen la ni, Roma mare shawa masha ni yawng gaw, Hkristan ni hpe kanang mu, kanang sat, zingri zingrat rai nna, mi shawng daw tsun ai zawn, Hkristan ni, nhtum ni zingri zingrat hkrum nga ai aten rai nga mali ai. Rai timung, makam masham hta ngang ngang kang kang tsap nga ai Hkristan ni gaw, tinang a asak hpe sum hkam nna, Yesu Hkristu ngu ai hkye Madu hpe matut manoi, nawku daw jau lu na matu, shanhte kumla amyu myu shapraw nhtawm, rau jawm hpawng nawku daw jau na hpe shakut ma ai. Dai ni, mungkan bu hkawm ni mauhpa hku nna sa yu mu ai lam ni gaw, Roma mare kata, ga kata na ndai, ginlawng hku catacomb ngu ai, Myen ga hku tsun ga yang, wing kaba ngu mai na kun? Shanhte shana shana lagu hpawng ai hpe shiga na nna Roma hpyen hpung ni hkan shachyut tam jang, shanhte gaw dai kata e ginlawng hku amyu myu di nna, dinghkri dinghkrawn di nna, htu kau nna, dai Roma hpyen hpung ni hpe shanhte lam shadam kau kau rai nna, shanhte Hkristan makam masham hta manoi manat let dai Madu hpe nawku hpawng ni galaw lam hpe dai ni du hkra mu lu ai re. Dai ni anhte Hkristan ni a pandung de du na matu, kasa Pawlu gaw ndai shi a laika hta, grau nna gaw ndai daw kaba 5 daw kaji 3 hta e tsun da ai lam mali hku nna n-gun jaw mayu ai. Tsinyam tsindam gaw shakut sharang ai hpe shabyin ai, shakut sharang ai mahtang gaw myit marai ai hpe bai shabyin ai, myit marai ai gaw myit mada ai hpe bai shabyin ai, ngu nna, kasa Pawlu gaw Hkristan ni ndai zawn re jam jau, zingri zingrat, tsinyam tsindam hkrum jang, asum n jaw na dai hpe hkam jan lu na matu, ndai hku n-gun jaw hpe mu ai majaw, ngai gaw ndai lam mali hpe, bandung du na ninggam mali ngu nna, langai hpang langai tsun garan kachyan mat wa na re. Nambat langai hta, tsinyam tsindam hkrum sha shaloi, hpung masha ni myit n daw na matu, kasa Pawlu gaw Yesu Hkristu kade daram mungkan ting a matu tsinyam tsindam sat, zingri zingrat hkrum nna jahtum ai asak ap nawng kau du hkra, tsinyam tsindam hkrum sha ai, hkam mana sha ai, shakut sharang ai hpe madi madun ai re. Dai hte maren, kasa ni, kasa Petru ni, kasa Pawlu ni hte kasa ni yawng yawng gaw, ndai makam a majaw shanhte san nat kau ai hkrum masai. Dai hte maren, Hkristan ni, moi na Hkristan ni kaw na matut manoi dai ni na aten du hkra, mungkan shara shagu na Hkristan ni, ndai zawn, tsinyam tsindam hta shakut sharang ai majaw, dai ni Hkristan gaw mungkan ting hta e masha law htum ai, law dik ai, makam masham hpung kaba tai wa sai hpe anhte mu lu ga ai re. Dai ni anhte ndai mungdan kata, anhte tsinyam tsindam sat nat ai grai hkrum sai. Ya mung matut nna, zingri zingrat hkrum nga ding yang rai nga ga ai. Makam masham hta ngang ngang kang kang nga nga jang, tsinyam hkrum ai kata kaw na pyi Karai Kasang hkye shalawt la lam hpe ga shadawn law law mu lu ai. Ga shadawn langai mi gaw, ya dai ni anhte dum re buga hpung a hpung-up kasa Sara Zau Noa a katsa, Sara Lazing Lagawng ngu ai Miwa hkran de sasana galaw ai shaloi, communist hpyen hpung ni nang Yesu tara hkum hkaw nga nna, sanat hte jahkrit ai. Ngai hpe shangun dat ai, ndai mungga hkaw na matu re nga. E, hkaw jang gaw, nang hpe anhte sat na nga. Miwa hpyen la ni shi sanat hte shading na gap ai, lashawng gang ai, sanat n ngoi ai, chyu n pru ai, lahkawng masum lang tek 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 gap ai, sanat n ngoi. Sanat ndai gaw kaning rai nna me, ngu nna she, dai sara lakawng hpe n shading ai sha, htaw lamu de ladawn na pai ahkye dat jang gaw, ka gade lang ahkye gade lang pai ngoi pru wa, rai sai, ya chyawm me ngu nna, bai shading bai gap bai n ngoi mat re. E, ndai zawn re sakse ni gaw dai ni anhte tsun n ma rai nga ga ai. Dai majaw, tsinyam tsindam ngu ai gaw anhte hpe shakut sharang na matu, hkam jan lu na matu, anhte hpe shabyin ya ai lam, ninggam langai re ai. Bandung de du na lahkawng ngu na ninggam gaw shakut sharang ai re ai. Tsinyam tsindam hkrum ai a majaw shakut sharang jang, anhte kaw Karai Kasang gaw chyalai atsam bai jat ya hpe mu lu ai. Ndai ninggam, shakut sharang ai ninggam n lawm yang, matut nna lung na matu mung n loi nga ai. N shakut ai, n hkam jan lu mat sai, nga nna, tsinyam tsindam hpe nyet kau ai, dai hpe koi yen lu na matu, tinang a makam masham hpe nyet kau ai ni law law mung nga ai. Rai timung, anhte Shingran laika, nawku hpung sanit de ka kaw na, Smurna nawku hpung hpe ka shaloi gaw, si hkra maju jung nga u. Shaloi ngai nanhte hpe asak janmau jaw na made ai, nga. Shingran laika daw kaba 2 daw kaji 10 hta tsun da. Smurna buga hpung a hpung-up sara Polycarp ngu ai re ai, asak grai kaba sai. Asak nau kaba ai majaw gaw, Roma hpyen hpung ni gaw, Roma up hkang du ni gaw shi hpe, "E, nang asak kaba sai, dingla sai, angoi sha, apyaw sha rai nna, aprat jahtum si wa na hku hkyen u, ya nang woi awn nga ai, ya nang hkam la nga ai Hkristan makam masham hpe nyet kau u, shaloi nang hpe anhte asak shalawt na de ai." Hpung-up sara Polycarp, ya ngai asak jahku 15 ning rai sai. Ndai makam masham hta, ngai kamsham ai Yesu Hkristu Karai Kasang gaw, dai ni du hkra ngai hpe asak hkrung na jaw ai. Ndai zawn re ai ninghtoi mungga hpe hkaw tsun na ngai hpe shatsam da ai re. Dai majaw ngai n nyet kau lu nngai, nga. N nyet kau ai majaw gaw, hpang jahtum gaw shi hpe sat kau masai re ai. E, ndai Polycarp, Hkristan makam a matu ra, share shagan hku nna, shakut sharang ai hpe sakse madun lai wa sai. Nambat masum ngu na lakang ninggam gaw myit marai ai. Tsinyam tsindam hpe hkam jan lu na matu shakut sharang jang, anhte hta Karai Kasang gaw myit marai kahtap nna bai jaw ya re ai. Hkam jan lu na hte nden marai grau nna jat bang ya hpe anhte mu ai. Dai majaw, tinang a asak mi si yang si, gade mi machyi hkam yang machyi hkam, ndai makam, ndai hkrun lam, ndai hkam la lam hpe asum n jaw ai, nga nna, htaw, bandung de, Yehowa Karai Kasang anhte a matu tawn da na, tawn da ya nga sai bandung de du hkra, dai hpe mada azi yu nna, shakut lai wa ai Hkristan share shagan ni law law mung anhte mu ai. Dai ni anhte mungdan e sha pyi yu yu ga. Anhte mung masha ni, shaning n daw n de n law ning mana maka rai nna, hpa mara n nga ai mung masha ni hpe, tinang a myit ra she, tsun hkawm yang, madun hkawm yang, dai hku sanat hte gap sat ai, zingri zingrat sat ai, hpa lam ntsa de hkawm ai kaw pyi n lawm ai, nta kaw rawng nga ai, ma kanu ni, ma hkum hte re ai ni, shayi shadang sha ni, naw kaji ai ma ni hpe du hkra, ning rai nna zingri zingrat sat wa. E, ndai hpe dai ni gaw, lang nang n lang yang gaw n mai sai, nga na dai ni, mung shawa ni gaw, tinang lu mai ai laknak ni hte rai nna, ndai laknak kaba, hpyen hpung kaba ni hpe ninghkap wa ai. Ning re nden marai gaw kanang na lu a ta? Tsinyam tsindam hkam jin jang, dai hpe sharang shakut, sharang shakut, sharang shakut jang, n dang hkawn ai myit nden marai ni bai lu la wa hpe ga shadawn anhte mu lu ga ai re. Dai majaw, bandung de myit mada lu ai, myit mada da bandung de du lu na matu, lakang ningkam masum gaw myit marai ai lam rai nga ai. Jahtum ngu na gaw myit mada ai lam re ai. Lakang ningkam mali ngu na myit mada ai hta, kasa Pawlu Timohti hpe shagun ai laika, shi a matu gaw hpang jahtum na num htet ga hku mung rai nga, Roma htawng kaw na shi e shakung shalat da ai hpung up sara Timohti hpe n-gun jaw ai hta, jahtum du hkra, sadi dung nna ndai makam masham hta dakring dalang rai nga u. Ngai gaw bandung du hkra gat shachyut ngut sai. Yehowa Karai Kasang, shi a dinghpring ai hte seng ai aja janmau gaw, ngai hpe jaw na matu a la nga ai. Ngai hpe chyu sha n rai, ndai lam hpe sharawng awng ai masha ni yawng hpe mung jaw na matu a la nga ai, nga nna, 2 Timohti daw kaba 4 daw kaji 8 kaw ning nga, Timohti hpe n-gun jaw da ai mungga gaw, dai ni, anhte kamsham ai hpung masha ni, dai ni anhte ndai mungdan ni hte mungkan ting hkrum chyum sha nga ai, coronavirus ana zinli a jahkrit shama ai, ndai mung lang hte lang, lang hte lang, bai galai shai wa nna, n bung ai ladat hku nna ndai ana ahkya gaw mungkan ting hpe jahkrit shama, anhte htingbu, India mungdan hkan lani mi masha tsa kaba, dai hku si jawng nga ai. Ning re kaw nna, anhte gaw myit mada ai bandung de, Yehowa Karai Kasang ndai mahkra hpe karum lu ai, dang di lu ai, ngu ai, myit mada kaba re ai bandung de du lu na matu, dai ni anhte kasa Pawlu, Roma hpung masha ni, zingri zingrat hkrum nga ai ni, makam ngang ngang kang kang manoi manat kamsham nga ai ni hpe n-gun jaw ai mungga, bandung de du lu na matu, ndai lakang ningkam mali, tsinyam tsindam hkrum ai gaw shakut sharang ai shabyin ai, shakut sharang shabyin ai, shakut sharang gaw myit marai ai, myit marai ai gaw myit mada ai lam hpe shabyin ya ai. Dai myit mada ai lam gaw anhte a matu kaya kahpa jahkrum na n rai mi ai. Dai gaw Karai Kasang tawn da ya ai htani htana hpung shingkang hta shang sha lu na matu, anhte hpe a la nga ai bandung shadaw rai nga ai, ngu nna dai ni na mungga hpe ndai hku hpungdim dat nngai. Akyu hpyi ga. Chyeju Madu Karai Kasang Wa, 2021 ning, May shata 23 ya laban shani du hkra, anhte buga hpung masha ni hpe lam woi wa majaw chyeju dum ai. Dai ni anhte buga hpung masha ni sha n-ga, anhte mungdan kata e mung, coronavirus ana ahkya jahkrit shama ai, dai hpe naw anhte hkrit tsang koi yen nga yang, laknak hpai n tara gumshem ai hpyen hpung ni gaw anhte mara n galaw ai, mara n nga ai, mung shawa ni hpe majoi sat nat rai nna zingri zingrat hkrum ai hpe anhte n chyi n mu, tsinyam tsindam kaba hkrum nga ga ai. Rai timung, na a mungga hta anhte hpe sharin ya ai hte maren, ndai zawn re tsinyam tsindam hta nang jaw ai wenyi nden marai makam masham hte anhte shakut sharang nna, myit nden marai ningnan bai jat la, bai jat la rai nhtawm, hpang jahtum e Karai Kasang jaw na myit mada shara, hpang jahtum e dinghpring ai asak janmau de hkam la lu hkra, Karai Kasang anhte hpe woi wa ya mi, makam masham hpe shangang shagrin nna nden marai ni kahtap nna jaw ya mi, Karai Kasang kaw tawn da ai myit mada lam hpe lahpawt lama n re ai sha, ngang kang ai myit mada lam akyu chyeju shaman ya mi, Madu Yesu mying hta akyu hpyi ga ai law. Anhte hpe ahkying aten tutnawng e tsawra de lam woi bawsi makawp maga, chyeju jaw ya n chyin ai asak Madu Karai Kasang anhte Wa e, Madu a chyeju ni hpe anhte ahkying aten daw shagu hkam la lu ga ai rai timung, Madu a man e ra rawng ai lam ni law law nga ga ai re. N chye na shut ai mara, chye nga ninglen shut ai mara, Madu hpe shingdu da kau na asak hkrung hkawm sa chye ai ni mung, anhte rai nga ga ai, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe e. Lai wa sai ahkying aten ladaw ni hta, ji jaw nat jaw kata e, nang shoi nang sha, tsat shabat awu asin, kapum kapam n shut, n shaw n shun re kaw nna, ngwi ai nsen hte shaga la nna, Karai Kasang a amyu, tsawm htap ai amyu, machye machyang nga ai amyu, hkinjawng amyu shatai la ai majaw mung, Madu a chyeju hpe anhte ja ja shakawn nga ga re. Karai Kasang Wa e, Madu a chyeju ni hpe dai zawn e hkam la lu ai majaw mung, anhte Wunpawng myu sha ni, dai ni ndai zawn e na myi hpaw wa ai, chye machyang nga wa ai, Madu a chyeju hpe ja ja shakawn nga ga re. Wa Karai Kasang e, Madu gaw anhte hpyi na lam law law lu nga ga ai re. Nang Wa Karai Kasang gaw anhte a ra ai lam, ra ai lam ni yawng hpe tau hkrau nna chye ya Madu rai nga ndai. Wa Karai Kasang e, anhte ndai nawku Htingnu hta wu wu di di rai nna, Madu hpang de sit shang lu ai aten n lu mat ai ya de ning mi jan rai wa sai, ndai zawn rai online kaw na sha anhte Madu kaw sit shang lu ai re, Karai Kasang Wa e, lawan dik ai hku na anhte ndai nawku Htingnu hta rau sha Madu kaw bai sit shang lu na chyeju mung jaw bang ya rit. Dai ni online kaw, nawku ai kaw shang lawm nga ai Madu a kashu kasha ni, ngai hpra ntsa mung Madu kaw na ngwi pyaw ai hkam ja ai shaman chyeju ni mung jaw bang ya rit, ngu na mung Madu kaw akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, anhte Bethela buga hpung ni hpe Madu a chyoi pra ai mungga hte woi lakawn nga ai, sharin achyin ya nga ai Madu a sagu rem ni, hpu sara ni, sara sarama ni, yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwi pyaw ai hkam ja ai shaman chyeju jaw bang ya rit. Madu a sagu hpung masha ni hpe dai ngwi ai hka kau sit lali wutat shara de woi shanu nga lu ai Madu a sagu rem ni she rai u ga, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit. Shingtep shingtau rai nga hpungtau ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwi pyaw hkam ja shaman chyeju ni mung jaw bang ya rit. Madu a sasana maga bungli hta tinang chye chyang ai made, tang di tang dep ai made hta grau nna ap nawng daw jau lu ai hpungtau ni byin tai lu u ga, Madu kaw akyu hpyi lawm ga ai re. Karai Kasang Wa e, anhte Bethela buga hpung hta rau sha jawm hpai jawm gun na matu, hpung kawngsi, EC ni mung anhte hpaw nhtan da nga ga ai re. Ndai magam bungli ni hta ap nawng daw jau nga ai, shang lawm nga ai, kanu kana kahpu kawa ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu a sasana magam bungli hta grau grau nna ap nawng daw jau lu ai ni she rai lu u ga, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit. Madu kaw akyu hpyi ga ai, Wa Karai Kasang e, anhte Bethela buga hpung hta shanu nga ai Madu a sagu hpung kaji kaba yawng a ntsa hta mung, Madu kaw na ngwi pyaw ai hkam ja ai shaman chyeju ni mung jaw bang ya rit. Galaw ai ta magam bungli ni yawng hta rai timung, grau grau na awng dang hkrat hkrang wa lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai law. Wa Karai Kasang e, kun dinghku shagu hta Madu jaw ya kashu kasha ni mung law law lu nga ga ai re. Ndai kashu kasha ni yawng a ntsa mung Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit. Jawng n hpaw ai majaw, tinang tang di tang dep ai hku nna sharin achyin hkaja nga ai jawng ma ni law law nga ai, ndai jawng ma ni yawng a ntsa mung shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit. Wa Karai Kasang e, ndai ramma ni mungkan ga ntsa na sharu shatsang ai Satan a agung alau, nang hpa malu masha ni kaw nna koi yen chye ai kashu kasha ni byin tai lu na chyeju mung jaw bang ya rit. Ni hte ni grau na rawt jat galu kaba wa ai hte maren, machye machyang ni mung grau na jat wa ai hte, tinang a asak hkrung hkawm sa lam hta, Madu a magam bungli hta grau na mung ap nawng daw jau chye ai kashu kasha ni byin tai wa lu na chyeju mung, nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ap nawng ga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte Bethela buga hta asak kaba sai kaji kawa ni mung anhte law law naw lu nga ga ai re. Ndai zawn e kaji kawa ni a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwi pyaw ai hkam ja ai shaman chyeju grau grau na hkam la lu mu ga, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit, hkam jan lu na chyeju ni mung jaw bang ya rit. Anhte kashu kasha matu mara ni a nhtung nhka tai rai, anhte kashu kasha ni hpe kyu hpyi shaman ya lu ai kaji kawa ni naw rai lu mu ga, ndai sak kaba sai kaji kawa ni a ntsa mung shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit, Madu kaw kyu hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, tut na rai tim ya ten hta machyi makaw hkrum ai ni mung, law law nga na re, nkau mi tinang yup su yup ra hkan, nkau mi tsi rung tsi gawk hkan, nkau mi hkrun lam hkan, nkau mi magam bungli hkan e machyi nga hpunau ni mung law law nga na re ai. Ndai hpunau ni hpe mung anhte myit dum lu ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai hpunau ni yawng a ntsa matu matsan dum la ya rit. Ngwipyaw hkam ja ai shaban chyeju nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni na ahkying aten hta anhte mungdan n ngwi n pyaw ai, gasat gala ai, byin ai a marang e hpyen yen ni ni hte ni grau na bai law wa ai. Ndai zawn e hpyen yen ni hpe karum madi shadaw nga ai, uhpung uhpawng, KBC ginwang, buga shara shagu, hkana ni a ntsa mung shaman ya rit. Ndai hpyen yen ni hpe grau grau na karum madi shadaw lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang kahtap na jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai re. Anhte mungdan lawang ngwi pyaw wa na, tinang buga, tinang ginra, tinang kahtawng de ngwi ap pyaw sha bai, lawan dik hku na bai du dep hkap wa lu ai kanu kana ni, kahpu kawa ni rai lu mu ga, ndai hpyen yen ni a matu mung anhte ja ja akyu hpyi lawm ga ai re. Karai Kasang Wa e, ya dai ni ndai zawn e gasat gala byin nga ai marang e myu tsaw mung tsaw hpunau ni a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwipyaw hkam ja chyeju jaw bang ya rit. Ningbaw ningla ni a ntsa hta rai timung, Madu kaw na hpaji jaw bang ya rit, n-gun atsam, nyan hpaji machye machyang ni mung jaw bang ya rit, shawng lang de ang nga ai hpunau ni a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwipyaw hkam ja ai shaman chyeju hkam la let, tinang a ra magam bungli ni hpe zat latsang rai na galaw gunhpai awng dang la lu na chyeju ni mung, nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni na, kyen anhte Myen mungdan hta shara shagu, Kayin mung, Hkang mung, Sam mung, ndai zawn rai nna, gasat gala byin nga ai re, ndai zawn re gasat gala byin nga ai marang e, hpyen yen ni law law, hkala ai ni law law re, hkrum sha ai lam ni mung nga ai, ndai ni yawng a ntsa hta rai timung, Madu kaw na hkam jan lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit, ngu nna Madu kaw akyu hpyi ga ai re law. Wa Karai Kasang e, dai ni na ahkying aten hta yawn hkyen hkrum ai ni, kawsi hpang kra hkrum ai ni, law law nga na re. Yawn hkyen hkrum ai ni a ntsa hta rai timung, Madu kaw na shalan shabran ai chyeju ni mung jaw bang ya rit. Kawsi hpang kra hkrum ai ni hta rai timung, Madu kaw na lu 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 sha lu bu lu hpun na shaman chyeju htap na jaw bang ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, dai ni anhte Myen mungdan n ngwi n pyaw a marang e, ramma ni, kanu kana ni, bawng tung htawng rawng nga, rim sharawng da ni law law nga ai. Ndai ni a ntsa hta rai timung, Madu kaw na ngwipyaw hkam ja ai shaman chyeju jaw bang ya rit, shanhte lawan dik hku nna lawt tawt wa lu na chyeju ni mung nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit. Dai zawn e sharen da hkrum ai ahkying aten hta kun dinghku dum nta masha ni, dai kaw sharen da hkrum ai hpunau ni, myit kaji karen ai lam ni law law nga na re. Shanhte ntsa hta rai timung, Madu kaw na shalan shabran ai n-gun atsam marai chyeju nang Wa Karai Kasang jaw bang ya rit. Madu a chyeju ni hpe tutnawng e shakawn shagrau nga lu ai ni she rai lu u ga, Madu shaman ya rit, chyeju jaw bang ya rit, Madu kaw akyu hpyi lawm ga ai re. Karai Kasang Wa e, dai ni na nawku daw jau ai ahkying aten ladaw ni hta Karai Kasang a hkrung ai mungga ni hpe mung anhte hkam la na rai nga ga ai. Dai mungga hpe garan kachyan ya na rai nga ai Madu a shadang sha kaba a n-gup n-gau hpe mung Madu a Chyoi Pra Wenyi lam woi ya rit. Anhte rai timung, dai mungga hpe madat hkam la nna madat shalai kau hku n re sha, dai mungga hte rau sha asak hkrung hkawm sa chye ai kashu kasha ni byin tai lu na chyeju mung jaw bang ya rit, ngu nna, kyu hpyi ai lam hta n hkum n tsup, n ging n dan ga rai timung, anhte hpe jahkum jatsup, shaging shadan la ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta rau sha akyu jawm hpyi la ga ai lamu Madu, ga Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba, anhte lam woi wa, Dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, Madu a mying ningsang hpe chye nga ga ai majaw, laksan bai shangai la ai hte tutnawng hte hpe shaman ya nzim ai anhte makawp ninggang, anhte a awng madang, Wa Karai Kasang kaw na tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju ni gaw, dai ni Madu a mungga na la hkam la, Madu hpe rau nawku daw jau nga ai, sagu hpung masha ji nban yawng a ntsa e mung, Bethela buga hpung masha ni yawng mayawng hte a ntsa e mung, dai ngwipyaw ai gan ga ai, galu kaba awng dang shangun ai chyeju gaw, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau, anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.